Ӕрдзон газ хӕдзӕрттӕм лӕвар бауадзыны фӕдыл республикӕйы снысан кӕндзысты сӕрмагонд штаб. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Ныртӕккӕ кусынц газӕй ифтонгады финансон модельтыл. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон газӕй цух сты 10 000 хӕдзарӕй фылдӕр. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой цӕрджыты ӕппӕтуӕрӕсеон рафыстыл дӕр. Ацӕудзӕн октябры. Йӕ хатдзӕгты бындурыл снысан кӕндзысты социалон-экономикон ӕмӕ демографион политикӕты программӕ. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ фӕтагъддӕр кӕнын ӕмӕ афоныл хатдзӕгтӕ скӕнын. Ӕмбырды ма ныхас цыд ӕнӕкоммерцион организацитӕн субсидитӕ дӕттыны фарстайыл. Ӕнӕкоммерцион организацитӕ бакусдзысты сӕрмагонд проекттыл. Уымӕ гӕсгӕ архайдзысты бархионты змӕлды райрӕзтыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты разамонӕг Джусойты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 3 милуан сомы. Мы разработали порядок передачи этого финансирования. И я уверен, я считаю, что мы к сентябрю месяцу откроем еще эту площадку, дополнительную площадку, где будут собираться молодые ребята. Те проекты, которые были поддержаны дополнительно, это проект волонтеров, медиков, мобильные волонтеры, он на сегодняшний день тоже актуален. Ребята будут выезжать в отдаленные сельские поселения, оказывать первую необходимую медицинскую помощь. Проект «Первые», он тоже направлен на обучение населения оказывание первой помощи как себе, так и пострадавшему. Проект «Регион безопасности», его реализует Всероссийский студенческий корпус спасателей, он тоже сегодня у нас в республике актуален. И проект «Эко-Урбан», он направлен на благоустройство территории, общественных территорий. Как вы видите, все проекты, они у нас в республике сегодня актуальны. И мы их, я уверен, успешно реализуем.